Lo único que yo quiero es verlo a Él. Espérate un poquito. Amén. Él está en la séptima dimensión. Está sentado en el trono del Padre, intercediendo, Dios mío, por ti, por mí. Aleluya. Pero nuestro día, aleluya, el Cristo corporal, el Espíritu tomará ese mismo cuerpo, aleluya, que se levantó de la resurrección y cabalgará, aleluya, y vendrá a dimensiones más cercanas y seremos levantados y tendremos un encuentro con Él. Y esto se convertirá en juicio. Y iremos a la boda del Cordero. Hoy le coronaremos Rey de Reyes y Señor de Señores. Todavía Dios en máscara, expresado en su Hijo, ahora en un cuerpo glorificado. ¿Lo vas viendo? Pero nunca olvides que detrás de Él está el único Dios verdadero, manifestado. Ahora estamos aquí. Vamos entendiendo, Dios mío, la deidad. Cómo ha de ser expresada. En su Hijo fue expresada. Aleluya. Sabemos que jamás seremos expresados en el plano que Él se manifestó, porque Él es el principio de la creación. De Él toma toda la creación de su virtud y su poder. Pero nosotros somos el resto de la familia, los demás hijos que habremos de ser manifestados en gloria. Dios mío, si que aquí estamos, aleluya, oh bendito del Padre, esperando nuestra manifestación en fe, sabiendo que el tiempo se acaba, eternidad está a la mano. Vamos a saltar a dimensiones celestiales. Uno de estos días, este tiempo se acabó. Oh, vas captándolo. Entonces olvídate de tu humanidad. Cuando hemos llegado a esta altura de la palabra, nos empezamos a dar cuenta que los seres que se son llamados a esta unción son seres especiales. No pueden estar coqueteando con el mundo. No pueden estar inmersos en la humanidad. Tienen que soltarse de la humanidad. Tienen que ser seres, Dios mío, que van a trascender con pensamientos que trascienden. Y los únicos pensamientos que trascienden son los de Elohim. No vas a trascender con tus propios pensamientos. Oh, Dios mío, tendrás que cambiar tu manera de pensar. Tu mente rural y botarle al tacho de la basura y tomar los pensamientos de Cristo, tomar los pensamientos de la palabra, vivir en la palabra y en la unción de la palabra, empezar a levantarte a una vida superior. Es posible, porque el Espíritu vivificador está aquí para hacerlo. ¿Qué quieres? ¿Que te hable de un don? ¿Que te hable cómo vas a tratar a los enfermos? Te hable cómo hablar en lengua, te enseño cómo hablar en lengua. No eres un bebé pentecostal. Estamos por cosas mayores. Por la mismísima vida de Dios manifestada en nosotros. Y todo lo demás tomará su lugar. ¿Captas a que ha sido llamado? Hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza. Tu imagen no es un corajudo. Tu imagen no es un lobo rapaz. Tu imagen no es un animal bestial. Tu imagen no es un concomisante sucio de este mundo. Tu imagen es la imagen del unigénito. Tú y Cristo unidos, como el Padre y el Hijo unidos. ¿Entiende la relación entre el Padre y el Hijo? Entonces vas a entender la relación entre tú y Cristo. Es la única manera que seas manifestado. Soltarte de la humanidad y entrar en la divinidad, entrar en la deidad, entrar en la manifestación de los hijos de Dios. La naturaleza gime y espera por esa manifestación. ¿Vas a dejar la naturaleza esperando? ¡Aleluya! No. Los hijos de Dios lo harán porque está escrito: el tiempo ha llegado. Los hijos son manifestados. Deidad tiene que ser expresada. Oh, Dios mío, en la raza humana, en aquellos hijos escogidos.